khe satung tungmani mar wngwi tongkha tabuk. Ma chini lesu se mar wngsuko kakhlai. Ayango thaisok mwkhwi chai tonglaio. Ang tabukno phungni thumani bwsao, tabukno bwsa drop, abo se siyari se kwlai tongkha, siyari kisa kisa kwlaijak, ani kettle song bahai khe thwi tongkha nai naidi borok. Ayango thaisok mwkhwi chai tonglaio, ang swnammani. Thaisingo ama bai musudwi rina thangmani, hinkhe nana sono jagani thaisok khagwi twi haikhe tamjani chana muchungwi, chana muchungkha hinwi khagwi twi haimani nai swkang simi thaisok chana muchungmani. Nahardi ayango chawi tonglaikha. Taklai bosor kwtalni chwng tini no thaisok first chajago, oi swkangwi ekbar chakha. Tini bai hinkhe duibar. Kwswk kwrwi khe nahardi ko. Chai pai silai khe nahardi kwswk. Moso bwtwi simi tongkha. Sa thoka? Ha? Nahardi yang khe thokjak suka. Tam sana muchung sakar do, thaini thaitang kok. Sari he. Je ta phano ani bwsani video kwtal nai tongna de subscribe khai, subscribe khai di hin sari hin. Sari. Sare. Sare. Nari yang lachi jago. Moso biyok jago, lachi jago, yang ang bwkhwnai rab rwmani. Chalai khe. Moso yokha. Moso yokha pungna hari. Yang khe cha o, chwla phano chai mani mwkhwi wngma. Ang le kisa tei se chaso ang, chai mali aswk. Tamjani satung tungmani pura haino mar wngsuka, pura haino hop hop ang se wngwi tongsuka, aswk khe satung tungkha ma. Mwkhwtwng makhwtang jotono hoisaui, tamjani bwlai nosto wngma hai rok wngthangma kya, moso rok jotono koroma hai wngthangma kya. Aswk satung tungmani watwi phano tei ekbar wai rwkhe hinkhe wngkhumo moso o miyao twi malukha. Aswk khe moso rok hoise tongbai khe manwi rok nosto wngya diba satungni yoboni bagwi ta mwkhwtwng kaina phano dala rok sana phano eko sarwi maya wngwi tongkha, hwnkhe jora le thangwi se tongkha, hwnkhe yang satung mangsi tungwi tongkhe bahai khe sana hwnwi watwi waiya watwi tei dopsa se wai rwkhe hinkhe wngkhumo ta. Miya bosi nogon thu mamani bwsajwk. Phungo bosi nogono maisa kha, ta dibo bosi nogono maisa nai, diboni twi rok tuku yaku. Pura bati yango kwchak nahardi. O bati hinkhe ang bwkhwnai rohorwi mamani, bati kusu kotorma no. O swkango mano. Tak satungo borok twi kutung nwng manane, tak satungo hinkhe twi thanda ma rw tuku betlai. Tungmani gwnwi. Nahardi kettle song bahai khe thwi tongma khe kharma chijak nahardi. Ayango papi bai kaldi hinkhe nokhla o thwi tongmani nahardi kharma chijak. Nokha o thwi thwi borok tamjani. Thingo simi se yango nokha o thu. Papi, papi. Mani. Ni kharma chijak nahardi, papi. Nahardi ko. Papi. Muktwi paijaya. Tamo jani aswk satung rok tungkha sawi se maliya, nongni nongni okhor maliya, satung tungmani mar wngsuka. Are you all my personal dreams? Ang tabukno horni mairok chai paio. Chini nogo hinkhe tini tamo song, tini hinkhe buma akaran bai tei alu mosleng baja khlai rwo, piyaj rok rwui, tei ani logi song toktwi twmani toktwi rwgwi ri rikha, iyobono no ang tini chaui kha. Hinkhe ama song tong hinkhe to borok mai chaya kho, borok nana songni dukano thangjak berainani, ang khe to chaui paikha, hinkhe ani logi song khe to bo tabuk mai chaui tongo. Mosleng bajar ang tini moso se yokjak liya. Borok hwnkhe to ojon wngjak na, ang khe to moso chao, oboni bagwi ang kisa moso yok nango. Borok hwnkhe jesi lem hwnkhe jesi no chajago ta. Hwnkhe boni bagwi borok chai miyani bagwi moso lemna rwui ma songo, ang saichung chai ma bai bo wngya bwle. Nok rogo bo chai mana nango hai diba jotono dol baksa hinkhe le borok chai miyani bagwi, aboni bagwi. Ang satung tungma songma thwinai tamo jani aswk tungkha. Nok nugo se tongmaya. Akon buphang rogo kwrwi kha hinkhe tamo satung le tungya tong. Yang o hinkhe tabuk ani logi song mai chawi tongo, mosideng bazar bai te toktwi, iko nahade mosideng bazar. Alu bai puma akran, mosideng bazar khlai rwma moso kwthwi bai tei moso kwthang kisa tongo. Bo mosideng bazar no hinkhe mar khe thokjago se. Swkango hinkhe tamo jani thokjak liya bo. Thok liya hwnna se cha chalai tini hinkhe thokjak sukha bo ang thokjak khe. Norok bai ang tini amswk jorano wngsinai ani video, ang orono video mwthaksinai. Norok aswkno ani video naithokjak bai khe hinkhe like kaisa rinani bo ta pokdi, tei subscribe khainani bo ta pokdi, khlai ridi. Teibo norok ani video kwtal bwskango ang teibo nokni bagwi tubui phai tongnai, ang teibo tubunai nokni bagwi video kaham kaham, norok subscribe khai rinani ta pokdi, khlai ridi. Tamjani video rok khlaimani bo, tamjani views rok thangya wngwi tongkha, tei subscribe rok thangya wngwi tongkha, aboni bagwi ani tamjani bwkha thwima hai wngwi tongkha ang video bada. Tamjani aswk kosto khe khlaiwi thangya hinkhe tamjani bwkha thwima hai wngya diba, aboni bagwino tamjani khlaina muchungya wngwi tongkha, bwkha thwima hai wngwi tongkha. Hai video rok da bo subscribe rok thangkha hinkhe, tei views rok thangkha hinkhe bwkha rok swrangya diba, amtwi hinkhe tamjani bwkha thwi thango, thangya hinkhe o koi ek din tamjani subscribe rok thangya wngwi tongkha, tamjani views rok thangya wngwi tongkha, tamjani bo. Je norok ani channel nai tongnai rok, norok ta pokdi, norok khlai ridi, tei ani video no norok naidi. Jadi video nuknai rok ang kwtal dabo, je norok nuknai rok subscribe khai ridi, ta pokdi. Tinku song aswk horo se bahai khe tong naidi borok, o nokhlani se kutulia chini o jagani, o jaga ma. Naidi borok bahai khe tang, nono phunukna khe tang, nuka o se current light o, omo ayang nangkha nahadi, ang khe to nuka o se current light o, borok bahai khe tong nahadi. Phungni samung rok khaipai baikha, nok rok phat baikha, hinkhe thaisingo moso bari rok ang to nokno phunukha chini bera rok kagwi thangmani hinkhe. Thaisingo moso jalok dumani dusu dumaya kaisa khe satung tongmani mar wngwi tongkha tabuk hinkhe miya khe to nobar rok phaikha hinkhe naidi ko tabuk hinkhe to koita le baji khwna ba abo se satung tongmani mar wngwi tongkha tabuk. Ma chini lesu se mar wng suko kakhlaimani mama sakla kha tai. Mar wng suko kakhlaimani kolomani mar wngkha mokol mokol sujai kuphungni.